Ania la ketdin? Apo, a. Apay, lukatamon dayta alkansiam, baket? Hay, wen lakay, lukatak a talagan. Adu met a dayta no bilang laeng. Siguro nasurok a 10,000. Sapay la koma garud ta kasta. Panagsaserrek man dagiti ubbing. Kunak nga igatangko koma daytoy iti washing machine. Ha? Ammom metten, matutudon, nagrigatto manen ti pagsampayan iti malabaan. Nangruna dagiti uniform ti ubbing, isu a nasken nga adda washing machine. Ay, ket wen a, baket. Mayat dayta a napanunotmo. Panagtutudo nga agpayson. Ta bilangek man daytoy. Barang umanay a paggatangko iti washing machine. Adda ngay nakitak nga in-deliver da itay dita balay da Rina, lakay. Ha? Ania ngay daytoy, baket? Ay, diak ammo ngarud. Basta nakitak a nakakarton. Ay, sus. Appliances da met a siguro. Ahaw, pangalaanda ngay koma iti paggatangda met, andong met. Apay, ammom aya no adda kuartada wenno awan? Unayka metten. Pay man, ta innak man dita balayda inton madamdama. Ammuek no ania ti nakitak nga in-deliver da. Ay, apaw, adda itaka man a kunak, Duning, aya. Apay ngamin a nasken nga ammuem aya no ania ti simmangpet nga usarda? Apay aya? Ammok laeng met. Oh. Saanko met a dawaten, andong, ania la ketdin aya? Ay, naammo dayta ugalimon. Sika pay a naapal. Ne, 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 ne. Apay a kasta metten ti bagbagam? Asawanak wenno? Ay, ay! Saannak a bagbagan iti kasta, kunakto met. Ania? Nagadu nga apalak da Rina pay laeng ken ni Rudy. Ahaw! Ultimo! Isuda a ti umapal kaniak! Sa kasipsiputan. Ania la ketdin? Kumare, napalabasko man ti inyegda itay ditoy balayyo. Ania daydiay? Ha? Ti in-deliver da kadi ti ibagbagam, kumare? Wen, ti nakakarton nga iti dakkel. Freezer kadi daydiay? Ha? An-anuek nga iti freezer met, kumare? Washing machine daydiay. Ania? Linukatakon ti alkansiak. Isun a ti inggatangko. Matutudog aminen. Isu nga importante ti washing machine ita. Ay, sabagay met ketdi a. Sa ket panagsaserrek man dagiti ubbing. Nagrigat a nga agpamaga ti kawesda. Ta gumatangak man met nga agpayso iti washing machine ko. Ha? Adda met kuartak a paggatangko no bilang laeng, kumare. Saan a dakayo laeng ti makagatang, ania? Ania? Nasken a makagatangak met iti washing machine, lakay. Ha? Washing machine? Ti kuna siguro ni Rina, isuda laeng ti adda karbenganna a gumatang. Oho! Dayta ketdin. Adda itaka manen a kunakon, Dunengning. Isu a no agsueldokayo idiay construction site, itedmo a buo ti sueldom kaniak, a? Siak ti mangi-budget. Wen kunam! Ay, ania? Ay, ania la ketdin, Apo aya? Wen, importante ti washing machine. Ngem mas importante ti makan. Makalabaka latta nga uray awan washing machine. Aniaka metten, Andong? Awan a talaga panunotmo, ania? Ay na, imbaddekmon sa metten ti panunotmo. Salbag ketdi! Pudno met ti ibagbagak. Ania serbina ngay dagiti nagdadakkel a takiagmo no dika igilgil? Naimbag koma no 1,000 laeng ti balor ti washing machine. Ngem saan met. Dayta ngamin ti parikuk kenka, ket naapalka la unay. Ania la ketdin? Apo, talaga nga impaypaysom ti gimmatang iti washing machine mo a, Doning. Ay, wen a, gimmatangak ta nakababain met iti kaarruba. What? Amangan no panunotenda a mapanakto la ketdi makilablaba kadakuada, ew! Sika ketdi met. Saan met a kasta ti panagpampanunot ni Rina, ania? Ay, dika ammo a. Husto laeng met a, ta nakagatangkan, tapno adda mausarmo a paglabam iti kawesyo. Ay, wen a, double ko naman with spinner. Tayek-tayek. Panagkunak ket gumatang sa manen ni Rina iti oven na ket. Ania? Oven? An-anuenna ngay koma met? Ay, ket paglutuanna a. Pagtunuanna no adda maitunona. Ken pagbakeanna kano met laeng iti cake no adda wayana. Oho! Pangalaanna ngay koma met iti paggatangna met. Apay ti panagkunam awan kuartada? Ay, unaykan, Doning. Ket, kaano kano a gumatang? Siguro, inton umay a lawas, Ta isu met ti kunana kaniak. No ti panagkunana, ket isu laeng ti makagatang iti oven, ay nagbiddut! Period! What? Apay, dayta ginatangmo nga oven, baket? Ay, basta! Adda pangusarak iti daytoy. Ania la ketdin? Ti la paggasgastusam, ket saan nga isu pay ti importante? No para kenka, ket saan nga importante, ay importante kaniak. Maawatam! Diak ammo kenka. Aguuyongkan. Adu met ti pakausaranna daytoy oven a. Mabalin a pagtunuan, mabalin pay a pagbeikan. Ket saanmo nga ammo ti agbake? Apaw? Amin a banag, no kayatko a maammuak, adda lak a, apay tanga? Hay! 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 Makapasinnaayka kunakto met. Dandani maibusen ti bagastayo. Ngem dayta ketdin oven ti napanmo inun-una ginatang. Ay, basta! Saanka a makibiang no dimo kayat a patayabek dayta bangabangam. Salbagka! Ay! Funny, funny, kumare. O, apay, kumare, bigbigat ngem nagmayat ti panangkatawam. Sana all, naragsak. Ay na, luklukuek laeng ni Duning a gumatangka inton umay a lawas iti oven. Ti kunana siguro, ket pudno. Ay na, napan magimmatang. Ania? Ununaannaka kunana siguro iti panunotna ti danga. Kayatmo a sawen, gimmatang a talaga? Ay na, exactly, kumare. Nagdakkel ti oven a ginatangna, kunakto met. Nay, ket an-anuenna ngay ngata ti oven a? Ay, pang-display na laeng idiay balayda a. Talaga a naapal daydiay a babai. Talaga a saanna nga itulok nga adda gamitmo nga awan kenkuana. Isu laeng met ti kasdiay ti panunotna. Saanko met a panggep a pasikatan daydiay a babai. Gumatangak iti gamitmi, ngem tay kasapulak laeng. Saan a pagpasikat. Sabali ngamin kenkuana. Gumatang iti usar, ta saanna a kayat ti paartapan. Naimbag met ta nakagatangka gayamen iti washing machine-yo, Duning. Ay, wen nana, saan laeng a washing machine ti nagatangko a. Ha? Adda pay oven a ginatangko, nana. Apaw! Nasayaat kadi no kasta. Ket, an-anuem ngay ti oven a ginatangmo? Ni nana met, pagtunuak a iti manok no kasdiay a kayatmi ti agsida iti lechon. Mabalin met idiay a lutuen. Ay, wen met ketdi a. Nakuna ngamin ni bakla kaniak a plano kano ni Rina ti gumatang iti oven inton umay a lawas. Ay, inunaakon a! Ania? Ay, unaykan, Duning. Addaytaka manen a naapal a kunakon. Saan met nga ap-apal, nana. Kayatko laeng met nga ipakita kadakuada a saan laeng nga isuda ti adda kabaelanna a gumatang iti usar. Diak ammo kenka. No gumatgatangka laeng iti usar tapno maipakitam a dimo kayat ti paartapan, ay, nasaysayaat laengen no makan lattan ti pangigatangam, Duning. Ammom, mare, plano da Rina ti mapan Boracay inton umay a lawas. Ha? Ania? Ay, mangluklukokan sa met, kumare. No, kumare. Saanka manglukloko. Agsapsapul ngarud iti lugan a mabalinda kano nga arkilaen. Ania? Asino ti kakaduana a mapan no bilang laeng? Ay, ket ti pamiliana a. Ngem no bilang ta mayatton ti riknak inton umay a lawas, ay ket mapanak met a. I will join the group, mare. Amangan no kayatmo met ti umay, mare. Ay, saan! Makapankami iti asawak ken annakko a saan a sabsabit iti pagluganan. What? Kabaelanmi met a ti agarkila iti bukodmi a kuarta. Ania la ketdin? Ay, wen, wenno saan laeng ti sungbatmo koma, ngem nagadu metten ti imbagbagamon. Istoriaem met ti biagmon. Ay, salbag. Ditaka man laengen. Adda inutangko a 20 mil ken ni Auntie Usiang. Agrubbuatkan, lakay. Ania? Apay, sadino ti papanantayo aya? Naibaga ngamin kaniak ni bakla a plano da Rina ti mapan idiay Boracay inton umay a lawas. Ay, ay! Diak la ketdi kayat a maunaantayo. Ay na, nadadael sana talaga ti limbong ti panunotmo, Duning. Unaykan, Immutangka iti usarentayo nga agpasiar. Diak ngarud itulok a panunotenda nga isuda laeng ti adda kabaelanna a makapan idiay Boracay, Andong. Makaaw-awatka kadi wenno saan? Hay, diak ammo kenka. No ania la unay ngamin a. Apalam met amin a makita ken maammuam kadakuada. No dayta panagsaosaom ket nagrubbuatkan, di nalpasko man. Ania? Sumanaoka pay la ngamin, dika pay la ket nga agyaman ta agpasiartayo. Ay, saan a maragsakan a di dayta. No mabalin la koma a lukatan dayta ulom, ta pairutanta ti tornilyona a linukatakon. Ania? Hay nako, talaga met ti tao a saan a kayat ti paartapan, ania? Ha? Asino, baket? Ni Doning a, luklukon laeng ni bakla. Aplanota ti mapan idiay Boracay inton umay a lawas. Ngem ni, napandan. Ania? Napandan idiay Boracay, kunam, baket? Wen lakay, agasem man ta napandak pay kano immutang ken ni Auntie Usiang iti 20,000. Makapanda laeng idiay Boracay. Ay, ania la ketdin. Talaga nga ugali ni Doning ti kasdiay, ania? Idi damo, nakitana nga adda washing machine tayo, isu a gimmatang met. Maikadua, naibaga man ni bakla nga planok ti gumatang iti oven. Isu a gimmatang manen. Sa ita, luklukuenda laeng a mapanta idiay Boracay, immunada manen. Immutang pay, agasem man. Naapal a talaga ti asawa ni Andong, baket. Naimbag laeng ta saan a naipada ti panunot ni lakayna. Ay, awan a no maipada. Agpadadanton nga aguuyong no kasta. Nagpipintas man dagiti nakitak nga impostmo iti Facebook a napananyo idiay Boracay, Doneng. Ha? Ay, wen a, ante. Nagpintas a talaga. Ha! Isu siguro a saanen a nagtuloy da Rina a napan, ta nakitana ngamin ti impostko iti Facebook. Ania? Nabainanda, a? Ay, Apo aya, kinapudnona, ket awan met a talaga ti planoda a mapan idiay Boracay. Luklukuennaka laeng ni bakla, sika met, ay, namatika a dagus. Ania? Unay ket dayta nga apalmon aya. Naapalka unay, isu a no mabalin, dimo kayat ti paar-artapan. Uy, ti awanan bain a bakla. Kas koma iti imbagana idi kenka a gumatang ni Rina iti oven. Ay, luklukuennaka laeng ngem ala, napanka gimmatang a dagusen. Kayatyo a sawen, agingga ita, saan a gimmatgatang ni Rina iti oven? Ay, saan, Doneng. Isu a katkatawaandaka, ta dayta naapalka la unay. Nga urayka la umut-utang gapu laeng iti ayatmo a saan a paartapan. Ay, ania la ketdin? Ni, bigbigat ngem nakunes dayta mugingmo a, Doneng. Ania? Siguro, parikutmo ti pagbayadmo ken ni Auntie Usiang, ania. Agasem man ngamin ti 20,000 nga inutangmo. Ngem ayos laeng a, ta naka-Boracaykayo. Pangaasim man sika a bakla, saan a ti la idandanonmo kaniak nga uray saan met a pudno. Ania la ketdin, sika ketdi met ngamin a. Uray paglulukuandaka, mamatika a dagus. Ayatmo laeng a saan a maartapan. Ania? Siguro, no kunak manen a plano da Rina ti mapan agbakasyon idiay Hong Kong, umutangka manen iti kuarta iti tattao, tapno laeng maunaam ida a mapan idiay Hong Kong. Ay, naapalka unay, kumare. Maasianka met iti asawam a mairamraman iti kagaguam. Ania la ketdin? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.